Sambu Fofana. N ye kontoŋ, i moo kende. Bakayi, n ye kontoŋ, n ye kontoŋ baake baake. Ali be hakkoo tu ɲala ɲele. Alhaji Touré, n ye kontoŋ Touré Mori. Wahab Touré, n ye kontoŋ Manju. Andasa, da Sojura Dunda, Dembo. Sanusi M Darame, ŋa alu kontoŋ, alu niŋ sene. Da Sojula, n ye kontoŋ, faaba diŋo le mu i ti Dembo. Wallahi. Bagay Kote, n ye kontoŋ Jobe ma, i moo kende faaba diŋo. Nuha Dabo, n ye kontoŋ Jobe ma, Madi Sane, ŋa alu kontoŋ ɲancoolu. Ibrahima Kante, ŋa alu kontoŋ. Mustafa Kamara Dunda Karamfa, Jobe ma de Karamfa. I moo kende Kamara Konta kera. Umaru Minte Dunda faaba diŋo. Kijirama Ibrahima Dunda. Jobe Karamfa Muniruma Kamara, n ye kontoŋ. A ye hakiloo bulandi Suleymani Kamara la, Seku Darame Dunta. Ndeysaan. Ŋa Mahmudu Bojang kontoŋ fo Brufut. Ba Fode Gassama, n ye kontoŋ. Kambayi Sise be Guinée Bissau. Jobe Malim Bara, ndeysaan. Sori, n ye kontoŋ. Sori Jayte, faaba diŋ. Aleyka salam, Jobe ma karamoo ba. Ali ye katu, m buka toolu je baake, ŋa ɲiŋ safeeroo meŋ ke jee, ali niŋ sene. Wo ye a tinna n daa ka doolu too maaboo le, bari m bi naa bondi la jee le, ɲiŋ kamma la kontondirilaa, n si kara ali too je noo. Ala baraka baake. Wo le ye a tinna n na too kumandoo buka siyaa baake, bari m be a bondi la jee le. Baraka baake, karamoo ba, Jobe ma. Prince Jawla, ŋa ali kontoŋ, ndeysaan. Karamfa Abdoulaye Damfa Dunda. N ye kontoŋ karamoo ba Damfa. UDP Major General, ŋa ali kontoŋ. Jooni, Mario la hiinoo niŋ a la bambaŋo bee, falloŋ karanta baa siŋfaŋo bee ma. A moo bee kontoŋ i too la, aniŋ i kontoŋo la, aniŋ i be waatoo meŋ to, aniŋ i tara dulaa, ali baadimmaa Basiru Siise. Meŋ ka ɲaawalaa naati kende luŋ wo kende luŋ Mandinka kaŋo to. Bii fanaŋ n siita wo doo le ma kotenke. N be kisa niŋ neema niŋ baraka daani la lafoobaa Muhammadu ye, Abdallahi dimmaa, Aminata dimmaa. Meŋ naata Ala la kumakaŋo sindi ntolu ma, a niŋ a la dimbaalu niŋ a la saayibi kendoolu, aniŋ moo kende toomaalu, mennu bulata wo sila kendoo nooma, fo janniŋ ɲoo la jurujoo luŋo teema. Bii fanaŋ, n muruta naŋ n na ɲaawalaa la. Ɲaawalaa meŋ kotoo mu ko Fatafinnaa te taa la wandi la. Bari Fatafinnaalu bi taa Fatafiŋolu faŋolu la londoo le la, aniŋ i la miiroo. Wo kamma la bii fanaŋ, sambili Mario ye n julu to bula, n naata puru n niŋ ali ye kacaa. Yoo, komi bii ali ye a je safeeriŋ ɲaamiŋ, wo le mu ɲoo sabaa meŋ be Ahmadiyaŋolu teema, aniŋ fanti waliyolu. Niŋ i ye fanti waliyoo moyi, Angale ka a fo meŋ na so-called. Sitoo koto daabo ko le ko fantiŋ. I ye i faŋ ke feŋ meŋ ti, feŋ ti i te meŋ ti. I ka a fo wo le ye fantiŋ. Niŋ i ye fantiŋ moyi doroŋ, wo loŋ so-called. I ye i faŋ ke meŋ ti, i te meŋ ti. Wo loŋ fantiŋ waliyolu ti, so-called ahlu sunna. Mennu niŋ Ahmadiyaŋolu be ɲoo la ɲiŋ waati. Baawo sanji 2 koomanto, n diyaamuta kuwo la. Ɲinaŋ fanaŋ a kuwo be keriŋ. N bi naa n be ali hakkilimaayandi la, atelu fondinkewolu, aniŋ ntolu fondinkewolu. Ŋa kacaa, ŋa ɲoo moyi. Niŋ i ye a je n ko i niŋ ahlu sunna le be ɲoo la, so-called sunniya, i niŋ wolu le be ɲoo la, fantiŋolu. I niŋ misilimoolu te ɲoo la. Kayi 10 niŋ Ahmadiyaŋo bee la, Gambiya. Ali niŋ misilimoolu te ɲoo la de. Ali niŋ fantiŋolu le be ɲoo la, fantiŋ waliyolu. Ali niŋ wolu le be ɲoo la. Misilimoolu, ali niŋ wolu te ɲoo la. Saayiŋ Ahmadiyaŋo mu misilimoo le ti baŋ? Fo i te misilime ti, m makuwo te wo la. Gambiya diyaa, bankoo la ɲantoo Gambiya diŋo kaŋ, n be diyaamu la wo le la bii. I la misilimeyaa, i maŋ ke misilime ti, wo tuta i niŋ Ala teema. N na loodulaa mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, banku diyaa ɲantoo, n be kacaa la wo le la bii. N be kacaa la wo le la bii. I ye ahlu sunna loŋ ne, so-called sunniya. Meŋ ka a faŋ ke feŋ ti, a maŋ ke meŋ ti. Wo le mu moo maŋ daafeŋ dadaa, meŋ kalamutata itolu ɲaa koto, niŋ i maŋ ke itolu ti. Wo le mu sunniya mankutoo ti. Moo buka tooɲaa fo, niŋ a maŋ ke itolu ti. Moo maŋ Ala loŋ, niŋ a maŋ ke itolu ti. Moo maŋ kiilaa loŋ, niŋ a maŋ ke itolu ti. Moo maŋ londi soto, niŋ a maŋ ke itelu ti. Moo te kuu kende kaŋ arijanna baaroo kaŋ, niŋ a maŋ ke itelu ti. Moo wo moo niŋ i te itelu la gurupoo kono doroŋ, i ka ite jiibee le ko ite maŋ ke misilime ti. Wo le mu sunniya mankutoo ti. Fulanjaŋo kafoo ɲiŋ, i ye a je daa wo daa, i ka tiifiŋo le je jee. Tiikoyoo basaŋ basandiŋolu mennu ka tara i kono, wolu ka ke tiikoyoolu le ti mennu ye a loŋ ko loodulaa te i la, buuɲaa te i la kuwo to, wolu le ka kafu i ma. Bari biriŋ juuna sanji 1400, ahlu sunna, so-called ahlu sunna bee ka ke tiifiŋo le. Meŋ ye a loŋ ko a te arifaa buuɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a te moo horoma la, meŋ ye a loŋ ko a te kuluwo tambindi la kuu to, meŋ ye a loŋ ko a be malibaliyaa le ɲika la, a ye a laa a faŋ kaŋ. I alifaayaata ɲaa wo ɲaa, a se i neni, niŋ i maŋ wo noo i te ke noo la ahlu sunna ti. I alifaayaata ɲaa wo ɲaa, a te i buuɲaa la, niŋ i maŋ wo noo i te ke la ahlu sunna ti. I moobaayaata ɲaa wo ɲaa, itelu ɲaa koto dindiŋ mereŋo. Meŋ be itelu kaŋ doroŋ, wo le kalamutata. Meŋ wo meŋ maŋ tara hani i dambeeta le ko muŋ ne mu, i la haaju te jee, i se i neni. Wo le mu ahlu sunna ti. Wa Wolu le niŋ Ahmadiyaŋolu be ɲoo la. Moo koteŋ niŋ i te ɲoo la de, misilimoolu, Gambia population o misilimoolu, moo niŋ Ahmadiyaŋ te ɲoo la. Itelu le niŋ Ahmadiyaŋolu be ɲoo la. Itelu le niŋ Ahmadiyaŋolu be ɲoo la. Jumaalu le mu Ahmadiyaŋolu ti? Jumaalu le mu Ahmadiyaŋolu ti? Sanji 1017, Kalsuwe, jamaani m bi jee. I ye n kumandi. I ko i la ɲaatonka baa wo le ɲanta naa la, i ɲanta baara ke la Kalsuwe. Moo-wo-moo niŋ m bi taa la doroŋ, i ye boosoo janjandi jamaani karoo bee la. Niŋ m maŋ ɲina moo 80000 aniŋ wo le maabeeta jee. Ŋa a miira jamaa ye video, nataaloolu ɲiŋ je. I ye n samba jee. Ka tiketoo saŋ, ka n samba. N ɲaa ye je, n niŋ i siita, n niŋ i kaccaata. Ŋa a miira nataaloo doolu i ye a je le, hani i la telebuŋ fula doolu bi jee, journalistolu. N niŋ i kaccaata, i ye n kumandi ka n ɲininkaa, n niŋ i kaccaata, nte faŋo naata i ɲininkaa kuma jamaa la. Bari wo bee maŋ kummaayaa, meŋ mu kummaayaata doroŋ, wo le mu problème le be keeriŋ bii Ahmadiyaalu niŋ Sunniyaalu teema. Aniŋ kuma labaŋ m bi naa wo ke la misilimoo bee le kaŋ. I ye Ahlu Sunna je. Niŋ i ye i faŋ toolaa i ko i mu Salafi le ti baŋ, kaafiroo le mu i ti, i maŋ ke misilime kende ti. I ye i faŋ toolaa i ko Kadiriya le mu i ti baŋ, i te misilime kende ti. I ye i faŋ toolaa i ko Ɲaasenoo le mu i ti, i te misilime kende ti. I ye i faŋ toolaa Mbaye Faaloolu le baŋ, i te misilime kende ti. I ye i faŋ toolaa too-wo-toolaa, niŋ a maŋ ke itolu la too ti, itelu be misilime te ti. Ahmadiyaŋo le mu i ti baŋ, Siyaa le mu i ti baŋ. Misilimoo noo-noo ti jee itelu sonta meŋ na niŋ a maŋ ke i kuŋo ti. Anduŋ itelu le population o dooyaata misilimoo bee ti, duniyaa karoo bee. Bari i maŋ soŋ moo-wo-moo niŋ ma i ko doroŋ, i ka ɲiŋ doŋolu bee jiibee ko wolu mu jahannaba diŋolu le ti. Itelu doroŋ, wolu le be taa arijana. N ko i baasi ti jee, ali la arijannoo ali wo taa. Saayiŋ wo ŋa wo landi jamaa faŋ, arijannoo ɲiŋ ali wo taa. Bari n lafita meŋ tandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i lafita duniyaa ye i kalamuta, i ka baraka le. Foloo foloo i ka baraka le. I ye a je biriŋ Pakistanoolu naata, i ka meŋ fo diinoo ɲiŋ bota Pakistan ne, m maŋ kuu te wo la. Bari biriŋ Pakistanoolu naata, i ye jumaalu le ke Ahmadiyaŋolu ti? Mandinkoolu. I ye jumaalu le ke Ahmadiyaŋolu ti? Suruwaalu. I ye jumaalu le ke Ahmadiyaŋolu ti? Fuloolu. Gambiya diŋolu bii teŋ, i ye wolu le ke Ahmadiyaŋolu ti. Gambiya diŋolu bii teŋ, wolu le mu Ahmadiyaŋolu ti. I la Badibunkoolu kono, Ahmadiyaŋo bi jee. N na Banjulunkoolu kono, Ahmadiyaŋo bi jee. N na Kombo South, fo Kombo East le mu. Gambiya fannaa-wo-fannaa la, Gambiya diŋo bi jee, meŋ ye a loŋ ko Ahmadiyaŋo le mu a ti. Gambiya fannaa-wo-fannaa. Bii teŋ Pakistanoo meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko Ahmadiyaŋo le mu, a si ke noo wo ti jee, bii n na Gambiya diŋolu le mu Ahmadiyaŋo ti. Saayiŋ bankoo la luwaa ye muŋ ne fo? Wo le mu Gambiya mu banku le ti, meŋ ye a loŋ ko a be soŋ na diinoo bee la, maadama banku diŋo, ite le ye a choose, i lafita diina kiliŋ. Niŋ a diyaata i ye, ke jalambatulaa ti, i ye sii kayiroo kono. Niŋ a diyaata i ye, ke Salafiya ti, i ye sii kayiroo kono. Niŋ a diyaata i ye, ke Sunniya ti. Niŋ a diyaata i ye, ke Siyaa ti. Niŋ a diyaata i ye, ke diina-wo-diina ti, meŋ diyaata ite ye, i ye sii Gambiya bankoo kaŋ, maadama Gambiya diŋo le mu i ti. Wo le be n na bankoo la luwaa to. Bari Ahlu Sunnalu ko laa, wo te ke la. Wo le mu diinoo meŋ diyaata itelu ye doroŋ, wolu le si sii noo Gambiya bankoo kaŋ. Wo le mu itelu Sunniyaalu doroŋ. I maŋ soŋ moo-wo-moo niŋ na taroo Gambiya bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke itolu ti. Ka misaaloo kosi ali ye. Biriŋ ite baamaa maŋ i wuluu, ite Kunsuɲa Fintiyo, Ahlu Sunna, biriŋ i baamaa maŋ i wuluu, Ahmadiyaŋolu be Gambiya. I faaɲoolu be baluuta Gambiya. I ye i diŋolu wuluu jee. I be i la naamoo joo la. I be feŋo bee ke la Gambiya. Ite ye wuluu bii. Ite Kunsuɲa Fiŋo saayiŋ, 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 meŋ wuluuta ɲiŋ 80s kono. Ite ko kana baluu Gambiya bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke ite le. Ite le mu jumaa ti? I Mandinka diŋ, n Mandinka diŋ. I Suruwaa diŋ, n Suruwaa diŋ. I Joolaa diŋ, n Joolaa diŋ. I ye a choose i keta misilimoo ti. Ŋa a choose n keta Ahmadiyaŋo ti. Ite ko nte maŋ ɲantoo soto n be i la bankoo kaŋ. Ite la ɲantoo wo doroŋ ne ɲanta taama la bankoo kaŋ. I ka i miira ɲaadi? I ka i miira ɲaadi? I ka i miira ɲaadi? Bii de a maŋ ke ko i niŋ Pakistanoolu le be ɲoo la de. Gambia diŋ Mandinkoolu, suruwaa diŋolu, i niŋ wolu le be ɲoo. I ko wolu maŋ ɲantoo soto bankoo kaŋ. Itelu le ye ɲantoo soto bankoo kaŋ. Wo te ke la tooɲaa ti. Mansakundaa la luwaa meŋ be jee doroŋ, bankoo la feŋ wo feŋ i suulata a la, hammadiyaŋo le mu i ti baŋ, jalambatulaa le mu i ti baŋ, diina wo diina siyaa le mu i ti baŋ. Niŋ i suulata bankoo feŋ wo feŋ na, banku diŋolu ka suula noo meŋ na, mansakundaa be a dii la i la, maadaama i ye i la siloolu, i ye i taamandi fo i futata a ɲaama. I ye semboo meŋ soto ka i la radio buŋo yele. I ye semboo meŋ soto ka i la tele buŋo yele. I ye semboo meŋ soto ka daawa ke bankoo karoo bee la. Hammadiyaŋo ye wo sembe kiliŋo le soto. A ye radio buŋo soto Gambia. A ye wo sembe kiliŋo le soto ka tele buŋo soto Gambia. A ye wo right kiliŋo le soto ka Gambia bankoo bee yaayi, ka moo bee ke hammadiyaŋo ti. Komi ite fanaŋ lafita a ke la ɲaama. Bari ite ko hani. Ite ko hani. Wo maŋ ɲantoo soto jee, ite doroŋ ne ye ɲantoo soto jee. Jumaa le mu ite ti? Lafita ɲininkaa la walla jumaa le mu ite ti? Fo Mandinka diŋo meŋ ye a cuusi ka ke hammadiyaŋo ti, Mandinka diŋo meŋ ye a cuusi ka ke siyaa ti, ite ko wo le, wo maŋ ɲantoo soto bankoo ɲiŋ kaŋ. Ite doroŋ ne ɲantoo soto bankoo kaŋ. Mansakundaalu na luwaa bee loŋ, bee ye sii kayiroo kono. Niŋ a diyaata i ye Ala batu. Anduŋ i la Kuraanoo kono wo le be jee. ومن شاء فليؤمن، ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا. Ala ye wo le fo. Niŋ a diyaata i ye balaŋ, niŋ a diyaata i ye soŋ. Saayiŋ ite le mu jumaa ti? I ye a je m be meŋ fo la. Hammadiyaŋolu baa futuuta de. Hammadiyaŋolu baa futuuta baake. N kalita Mansa Tallaa la, hammadiyaŋo baa futuuta. Hammadiyaŋo, i ye hammadiyaŋolu je le. Hani mansakundaa i maŋ tara depend a kaŋ. I nene hammadiyaŋolu je kafu ɲoo ma ka taa mansakundaa ko n naata, juloo le be n na puru i ye a sara. I te a je la i ɲaa la. I ye hammadiyaŋolu je le i taata mansakundaa baŋ, ka a fo i ye ko n suulata motoo le la puru i ye n so motoo la. I te a je la i ɲaa la. I laata muŋ ne la? I la diinoo aniŋ dookuwo. Anduŋ mansakundaa ka motoo meŋ ɲika ka a duu ali la, Supreme Islamic Council. Mansakundaa ka motoo kodoo meŋ ɲika ka a dii ali la, hammadiyaŋolu la naamoo be jee. I ye right soto puru mansakundaa ka meŋ ke ali ye, i ye wo ɲoŋ ke itelu fanaŋ ye. Bari i te diyaamu kaŋ moyi la. M maŋ moo je ɲiŋ saŋo niŋ bankoo teema meŋ mu problème moo ti, meŋ ye ɲiŋ jamaanoo sunniyaali sii. Problème moo, kayiroo be daa wo daa ti jee. I ye a je saŋ wo saŋ, Supreme Islamic Council wo, biriŋ Yaya Jammeh la waatoo, saŋ wo saŋ a si motoo dii ɲiŋ. Saŋ wo saŋ a si kodi baa bondi a dii bankoo la naafuloo kodoo. Hammadiyaŋo be deeriŋ tek. Bari hani i ye wuli 100 ne ɲika i ye a dii hammadiyaŋo la doo, i si ɲilu coocoo kaŋ moyi. Ite le mu jumaa ti, Gambia diŋo? Ite ko i ye kodoo dii ite la, i kana a dii wo. Ite le mu jumaa ti? Ite duŋ buka naamu duu mansakundaa? I contribute ta bankoo la development o bee to. Ate la ɲiŋ diinoo ali buka contribute feŋ to. Tous ali buka a ke. Gambia diŋ jolu mennu graduate ta hammadiyaŋolu la karambuŋo to, i be mansakundaa saafu kaŋ ka ke soldier-oo ti? Banku diŋ jolu? Ite karambuŋ jolu le be ite bulu meŋ ye a loŋ ko a si bankoo maakoyi noo? Karambuŋ jolu? A te jee. Hammadiyaŋolu la karambuŋo to i mennu loo bankoo kaŋ. Banku diŋ jolu le graduate ta jee, mennu ye a loŋ ko i be police department? Banku diŋ jolu? Ali diŋolu faŋolu bee ka karaŋ jee. Banku diŋ jolu le karanta jee, mennu be n na bankoo samba kaŋ bii? I be taa department jumaa le to, a majority bee maŋ graduate hammadiyaŋolu la karambuŋo? Ite ye muŋ ne ke noo sanji 1400 naa? I ko ite le mu majority ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Tafas, i maŋ a ke noo. Niŋ Alla maŋ a je doroŋ, saloo siita, ali ŋa sali. Niŋ Alla maŋ a je, bannaa siita, ali ŋa sali. Fo Supreme Islamic Council la loo tankaŋo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Saŋ wo saŋ i be n na million dii la ali la. Niŋ i ye Supreme Islamic Council too moyi doroŋ, bannaa le siita. Niŋ i ye i too moyi doroŋ, sunkaroo le siita. No development. I ka meŋ ke noo n na bankoo kaŋ. Moolu, mansakundaa ɲaa, muŋ na duniyaa bii moolu be development wolu nooma. Diinoo without development is zero. Moo maŋ i ye ɲiŋ diinoo doroŋ ne la, i maŋ soŋ na baaroo ke la i faasuu jamaanoo ye. I ye ɲiŋ diinoo doroŋ ne, i maŋ soŋ na baaroo ke la i faasuu bankoo ye. Zero. Basiru, i ye a loŋ, niŋ i ye a je hammadiyaŋolu ka ɲiŋ ke noo. Tubaaboolu le ka kodoo dii i la. Bari ŋa a miira atelu fanaŋ be Saudiya. Waati wo waati ali be bomu sinna jee. Ali ye a ke jurumu faŋ kotoo ti. Ŋa a miira ali ye a ke wo le ti. Niŋ a maŋ ke bannaa saloo ka baariŋ kaliyaatoo muta doroŋ, ali ye wo janjaŋ moo doolu teema, ali maani boto danna wo lande, ali ye wo janjaŋ fuwaaroo teema, ali ye a video, ali ye a kii Araaboolu. Ali be muŋ ne la jee? Kono doo bee ali ye a bula i la jifoolu kono. Ali ko diŋolu le naata ali ke kii Araaboolu ye, ko ɲinnu mu baayoolu le ti. Ali ko diŋolu le naata ali ke kii Araaboolu ye, ko ɲinnu mu fuwaaroo ti, faaɲoolu faata jaŋ. I ye kodoo dii ali la, ali ye a bee bula ali la jiboo kono, ali be baluu la. I se i niŋ Hamadiyaŋ kuŋo tembendi Gambia bankoo kaŋ. Mansakundaa faŋ i ka meŋ contribute jee, ali buka contribute. I la kodoo mansakundaa i ka meŋ joo naamoo to, i ko le ɲiŋ i ka a dii ali la motoo. Moolu ye selfishness bula. Moolu ye tooɲaa fo ɲoo ye, waatoo siita de. Anduŋ m be kuma kiliŋ fo la Sunniyaa le, niŋ ali ye a miira ko misilimoolu be laa la ali kaŋ ne, niŋ ali ye Hamadiyaŋolu maa, ali a try. N kalita Mansa Tallaa la. Misilimoo bee Gambia bankoo kaŋ, meŋ waajibiyaata i ye doroŋ, ɲiŋ Ahlu Sunna, hani i ye i niŋ kaafiri doolo miŋ niŋ a je ɲoo bala, laa wo kaafiroo kaŋ de, ali ye i kele de. Kayiramoo te ɲiŋ de. I ye a je niŋ a ye wo kaafiroo kelendi, niŋ a ye wo noo, a bi naa ite misilimoolu fanaŋ nooma, a ye i kelendi. Niŋ i ye a miira ko ɲinnu niŋ Hamadiyaŋolu be ɲoo la, i ɲanta laa la, laa ɲinnu kaŋ doroŋ, ali Hamadiyaŋolu kelendi, a di a koolaa. I ye a je Hamadiyaŋolu, i nene te moyi la i la diibuŋ. I ye i daa faa wandi alifaa la, i ye a neni. I nene te moyi la i la kutubu mimbaroo kaŋ. I ye i daa faa wandi alifaa la, i ye a neni. I nene te moyi la i la gama, muraajaa dulaa. Ka a bee ke ɲoo kajafoo ti. Ɲinnu la kawandoo bee be ɲaadii? I la kawandoo bee be ɲaadii? I be kutubu mimbaroo kaŋ, i si moolu la moobaalu neni. Moolu ko mennu mu misilime kendoo ti. I be Facebook baŋ, i si moolu la alifaalu neni. I be muraajaa dulaa baŋ, i si moolu la alifaalu neni. I la baatarayaa daa wo daa niŋ i ye a ke doroŋ, i ka alifaalu le neni. I ka Hamadiyaŋ jumaa le moyi nendiroo? Hamadiyaŋo le siiɲooyaa diyaata ɲinnu ti. Nte Basiru, niŋ Hamadiyaŋo ye tara buŋ kiliŋ, niŋ a ye tara laaraŋ kiliŋ, niŋ a ye tara sajaadi kiliŋ, niŋ n salita ŋa wuli sajaadoo ɲiŋ kaŋ, a fanaŋ ye a la saloo ke jee, niŋ a buloo ye tara domori miraŋ kiliŋ, n kalita sambili Mario la. Wo le fiisaata nte ye, dindiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ kumandi Ahlu Sunna la, wo le fiisaata nte ye wo ti. Baawo Hamadiyaŋo i niŋ a tara ɲoo kaŋ, a te i toora la. A te i faa neni na, a te i baa neni na, a ye i kacandi loŋ, niŋ a ye i ke noo Hamadiyaŋo ti, tabaarikalla, niŋ a maŋ i ke noo a ti fanaŋ, a daa mu wo le ti, bari a te i la alifaa neni na, a te i baa neni na, a te i faa neni na, a te alifaa neni la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Hamadiyaŋo la neniroo, ali a fintindi. Bari dindiŋ mere mere mere, a ko ate mu Sunniyaa le ti. A ye a booraa santi, a ye taa loo, a be ali bee faamaa neni kaŋ a tuloo be a la. Ite ko i ɲanta laa la wo kaŋ ka Hamadiyaŋo kele. Ali a try. Misilimoolu be laa la Hamadiyaŋo kaŋ, m be ali kelendi la. Hamadiyaŋo ye right soto, feŋ wo feŋ diyaata a ye Gambia bankoo kaŋ, a ye a ke jee. I wuluuta Banjul, a wuluuta Banjul. Ite ko wo maŋ ɲaŋ na exist la Banjul. I wuluuta Badibu, a wuluuta Badibu. Ite ko wo maŋ ɲaŋ na a la kuwolu ke la Badibu. I wuluuta Kombo East walla Kombo South, a wuluuta jee, ali bee Mandinkandiŋ. Ite ko wo maŋ ɲantoo soto, ite le ye ɲantoo soto. Jumaa le mu ite ti? Anduŋ feŋ baa, m be kuma kiliŋ ne fo la a la, feŋ baa. I be naata siŋo la saayiŋ, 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 saayiŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye i la feŋolu ke naŋ buusoo kono. Ɲiŋ moo saboo bee. Kaatu ŋa wolu le moyi diyaamu kaŋ. Kebu Caam, Umaru Jiite, Najidi Kemo. Najidi Kemo naata siŋo la saayiŋ, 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 saayiŋ. Gambia diŋolu mennu be Gambia, wolu le mu jumaalu ti, wolu le mu Hamadiyaŋo ti. Ite naata siŋo la saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Gambianoolu ye i kundi. Ite ko i ye i la right soto wo bankoo kaŋ. Mennu wuluuta wo bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu te i la right soto. Ite le mu jumaa ti? Umaru meŋ naata sinnoo faŋo maŋ jaŋ. Fo saayiŋ saayiŋ ne Umaru Jiite maŋ naa Gambia. Wo ka, Gambia ka diyaa wo la, fo a ka maayikoo taa, a ka Gambia diŋo le bali a la ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ. Jumaa le mu Umaru? Kebu wo ɲoŋ. Mennu naata i siŋo la saayiŋ saayiŋ. I la feŋolu ye i ke naŋ buusoo le kono i niŋ i naata. Baakoo faŋo te i bulu. Wo i naa loo Gambia Mandinka diŋ lansaaroo ɲaato, Gambia diŋ meŋ faa wara wuloo bee ye a wuluu Gambia. A diyaata a keta Siyaa ti. A diyaata a keta Hamadiyaŋo ti. Ite ko wo maŋ a la right soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ. A la naamoo bee be joo. Ite naata i siŋo la saayiŋ saayiŋ niŋ buusoo. Ite ko ite le right soto wo bankoo kaŋ ka tambi wo Mandinka diŋo. Jumaa le mu ite ti? Jumaa le mu ite ti? Taa Najidi Kemo la feŋo juubee. I ye meŋ ke Yaya Jammeh ɲaatiliŋo. I ye Bakawusu boo le je waatoo meŋ. A ko a faa naata le, wo ye ate wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari muru TRRC, saafaalu ye a ɲininkaa, i wuluuta muntoo le, a ye a wuluu dulaa fo Casamance. Wo luŋ TRRC a maŋ a fo n faa le naata a ye n wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ. A naata a siŋo le la, moolu ye wo kalamuta jaŋ. Umaru Jiite wo ɲoŋ. Gambia ye diyaa ite la, fo n na bankoo diŋo lansaaroo, ite ko wo te a la ɲantoo soto la bankoo. Jumaa le mu ite ti? Jali Alaaji Mbaye baraka. A baraka. Ŋa naa i la lepitaanoo. 1400 years. Misilimoolu be Gambia. Misilime society a bee. Hani faramasiŋo ali maŋ a loo noo ali faŋ ye. Hani faramasiŋo maŋ a loo noo n faŋo ye. Hamadi Yaŋ la lepitaanoo to, musu jumaa le wuluuta jee? Musu joli meŋ wuluuta jee? Musu joli le wuluuta jee? Musu jumaa le, joli le konoo bee dandaŋ jee fo i ye a wuluu jee Gambia bankoo kaŋ? Ite hani faramasiŋo te ite bulu. Ite ko wo maŋ ɲantoo soto bankoo kaŋ. Ŋa imaamoo doo je, i ye a ɲininkaa TRRC. A ko wo keta balafaa ti. Aniŋ a ye n kuŋ wuli. Essa Faal ye a ɲininkaa. Bari ite faŋo diŋo, a graduate Hamadi Yaŋ la lepitaanoo le to, karambuŋo le to, a ko haa. A ko a ye lafita i tinee la le, bari i faŋolu jaatoo maŋ lafi wo la. I ye misilimoo je, misilimoo ka selfish ɲaameŋ, i ye wo je le. Lafita Hamadi Yaŋ tinee la le, bari i la diinoo maŋ lafi wo la jaŋ. I lafita i la musoo ye taa wuluu i la lepitaanoo to. Baawo i faŋo ye a loŋ ko i la lepitaanoo le garantita. Bankoo mansa faŋo lepitaanoo be loŋ na bankoo kaŋ. Gambia diŋolu bee la lepitaanoo, Hamadi Yaŋ la lepitaanoo le foorita. Fo moolu duu ye kura, anduŋ moolu be boori kese kendoo le nooma. I la karambuŋ dulaa foorita. I ko bari i suulata i tinee le la, bari i la diinoo maŋ lafi wo la. I banku diŋ ɲoŋ, jumaa le mu ite ti? I la diinoo i te wo taamandi la jaŋ, bari i la development i si wo ke noo jaŋ ŋa munafaŋa. I ka kodoo meŋ dii la, misaali fee, niŋ i ka kodoo dii la tubaabu duu, Araaboolu ka wo ɲoŋo le dii la a la, ali ka a bee talaa ɲoo teema. Fo ali buka wo le ke? Fo ali buka wo le ke? Fandi woli won. Niŋ ali ye a miira ko moolu be laa la atolu kaŋ ne Hamadi Yaŋ kelendoo to, ali ka ali faŋ nene. Baawo moolu ɲaa be ali bee la jaŋ ne, ali fuloo bee moolu ɲaa be. Nte faŋo jaatoo faŋ faŋ faŋ, Hamadi Yaŋ ka a je ko ɲiŋ mu Hamadi Yaŋ jaatoo le ti. M hakiloo taa. I la audio nene maŋ futa m ma, i be moo nenoo la daameŋ. Bari luŋ wo luŋ ali be moo nenoo la. Luŋ wo luŋ ali faata ɲiŋ bankuŋ kaŋ, meŋ buuɲaata ate le ma a bee nene jaŋ. M be meŋ fo la mooroolu fanaŋ ye. Sunniyaalu ye, i niŋ wahabiyaalu, aniŋ ɲiŋ wahabiyaalu, sookoolu sunniyaa fantiŋ waliyolu. I niŋ Hamadi Yaŋ la keloo, ali a dabo je. Baawo i ka Hamadi Yaŋ jiibee kaafiroolu meŋ le ti, i ka ali fanaŋ jiibee kaafiroolu ti wo le ɲaama. Atelu mooroolu, taaliboolu mennu atelu bulu suwo kono, i niŋ Hamadi Yaŋ teema, ali a dabondi je. I be tu la wuuroo la doroŋ, bari hani debate te a kumandi la, n ka nta sambili maario la. Bunje la baluwo, i maŋ a je saayiŋ nte saa. M be alifaalu bee neni, bii a ka naa wolu le kaŋ a la semberaŋo ti. Ali alifaalu bee neni jaŋ. Ali na Mandinka alifaa bee neni jaŋ. Ali na Mandinka lonnaa bee neni jaŋ. Ali ko i maŋ feŋ loŋ. Ali ye i kuu lonbaliyandi, ka i karaŋ baliyandi. Bii, Hamadi Yaŋ kuwo to, wala i kitaaboolu mennu safee, ali ka i dende wo kitaaboo de. Ŋompaya, Allahu akbar. Allahu akbar. Barakoo niŋ Fadera la kitaaboo bii wo bee le bo jaar, kiyankoo ɲiŋ. Fadera la kitaaboo bii, i ka wo le ɲiŋ ka a fasari. Wo duŋ mu mooroo le ti. Ka a use against Ahmadiyya. Kitaaboo le ali ye meŋ safee, ali faŋolu ye ali la kitaaboo safee. Baawo ali maŋ laa wo la, ali ko i maŋ karaŋ, i maŋ sunna loŋ, i ye bidaŋo le balundi jaŋ. Moo be, i be daameŋ moo maŋ a loŋ. Ali la kitaaboolu landi baŋ. Fadera kitaaboo ɲiŋ waati wo le Umaru bulu, Umaru Jite. Mais alifaa bee neni jaŋ tu. A ye mooroo bee neni jaŋ. A ye majilisi buŋo bee neni. Bii Fadera kitaaboo, majilisi buŋ alifaa ɲiŋ, wo la kitaaboo a ka wo le karaŋ, ka a use against Ahmadiyya. Fo a ka a fo rahimahullah. Fo a ka duwaawo alifaa ɲiŋ. Anduŋ i ye wolu bee neni jaŋ ne tu. I ye i koomoo bee neni, i ye i ke moo fuuriŋo ti jaŋ. Biriŋ ite taata Mauritanie naata, ite Umaru. I ye i bori jaŋ ne, i taata Mauritanie, biriŋ i naata, i ye alifaa bee feeyaa. Alifaa te ɲiŋ bankuŋ kaŋ, biriŋ Gambia fo Guinée Bissau, i maŋ meŋ feeyaa. Bii wo la kitaaboo le be ite bulu. Ka a use against Ahmadiyya. Seyi Umar Bunjei, rahimahullah, wo faŋo ko teŋ, teŋ niŋ teŋ. I ye i deŋ Bunjei, anduŋ atelu le ko Bunjei budaŋo le balundi Gambia jaŋ. Bari bii ali ka muru Bunjei la kumoo le kaŋ. Bunjei ye meŋ ke doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka ali be wo le ke la. Ali Ahmadiyaŋolu kumandi, janniŋ ali tu wuuroo la. N ko, i la kiilaa, Ala ko a ye le ko, kaafiroolu kumandi, a fo i ye naa ŋa naa debate la. I fanaŋ ye wo ke. Moolu si daha. N kalita Mansa Tallaa la. Niŋ Ala bota ali kaŋ, ali Ahmadiyaŋolu kumandi debate la, wo luŋ moolu seebaa ali la diinoo to. Ali a try. Kaatu atelu ye a miira ko karaŋ mu meŋ ti. I ye a loŋ, wo le mu problemoo ti. Gambiyanoolu, ntelu la ɲiŋ Gambiyanoolu, moolu buka critical question, i buka prepare a kamma. Baawo i ye a miira meŋ mu doroŋ, sewo sali waatoo mu jelu le ti, yoo, ka bula niŋ baada, i ɲanta a fenke la teŋ ne, atelu ye londoo muta. Niŋ Ahmadu, i be ɲininkaari dii le la, n ka ali mansa tallaa la, i te a jaabi. Bari ali be wuuroo la, ali te ɲininka, ali te kumandi la debate la. Janniŋ ali be wuuri, ali kumandi debate la, Bunjee ye wo le fo. Bunjee ye wo le fo. Atelu ye kumandi baŋ, ali ye a jiibee. Ali kumandi, ali te wo ke la. I la ɲantoo le mu, feŋ wo feŋ ali ye a soto bankoo kaŋ, i be a soto la. Saayiŋ a tuta itelu le bulu. Niŋ i ye ɲiŋ audio siifaa bondi, ka naa a fo Gambia la kuwo bala faa warata. Misilimoolu faŋolu le ka naa laa Ahmadiyanoo kaŋ. Ntelu te misilime ti de. Ali buka n jiibee ko misilimoolu le mu de. Ali la misilimoolu nte wolu to. Niŋ ali lafita deemaaroo le ke la doroŋ, ali ka a fo mu misilimoo ti. Niŋ deemaari te ali bulu, ali ka n fanaŋ kaafiroo juubee le. Ali la diinoo taa. Nte misilime ti de. Atelu ka misilimoo meŋ fo, ntelu te wo ti. Niŋ ali jaakalita doroŋ, ali ka a fo ko misilimoolu, misilime te n ti, kana n kumandi misilimoo. Ali la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. Bari niŋ ali Ahmadiyanoo maŋ bela, ali Ahmadiyanoo ka n be ali bee kelendi. Billahi wallahi tallahi. Atelu le jawuyaata ka tambi Ahmadiyanoo. Atelu le ŋaniyoo sunkanta ka tambi Ahmadiyanoo. Atelu le mu kaafiroo ti ka tambi Ahmadiyanoo. Nte yaa. Mais i ye a loŋ ko niŋ a maŋ sii noo, moolu buka tenkuŋ noo, moolu buka i laa. Niŋ i ye a je moolu niyo sewoota ate bulu doroŋ, a be sii noo le. Niŋ a wulita, ka alifaa bee neni, fo ɲaataalu. Ɲaataalu la social media jaŋ. Ɲaataalu la kudu mimbaroo kaŋ. Ka alifaa kumandi a too la ka a neni, jumaa le ka a ke ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke atelu ti? Moolu ɲaa be wolu bee la. Moo maŋ kulubaliyaa ɲiŋ jamaanoo kaŋ, meŋ ye ɲiŋ sunniyaalu sii. Moo maŋ marabaliyaa, meŋ ye ali sii. Moo maŋ kulombaliyaa, meŋ ye ali sii. Niŋ ali ye a miira ko Ahmadiyaŋo, ali te batu ne la feŋ. N ko Ahmadiyaŋo faŋo le ka naa baraka. Sanji joli, ali niŋ i be ɲoo la, fo ali tiyoo koyita, ali maŋ kuu noo. Sanji joli. Ko haa, i ye a loŋ meŋ ka n kamfandi, wo le mu ɲiŋ ti ko haa, Ahmadiyaŋo ka kodoo le dii moolu la, pour i ye ke Ahmadiyaŋo ti, i fele taata boloŋ kono, i be soola dii la wolu la. Ahaa, ali fanaŋ ye taa Saudi, ali ye soola naati, ali ye a samba boloŋ kono. Ali la ɲiŋ wahabiyaa dindiŋo bee bota boloŋo le kono, i bota naŋ jee le, lampu ti jee, ali lampoo samba wolu ye jee. Ali lampoo samba wolu ye jee. Baawo Ahmadiyaŋo be dookuwo la. Ali fanaŋ ye dookuwo ke. N kalita Ala Taala la, biriŋ n taata Kalisuwa, Ahmadiyaŋolu ye n samba jee, n taata jee. Kaŋ wo kaŋ niŋ a be duniyaa kono, i ye Kuraanoo safee a bee. Ŋa Kuraanoo ɲika, Mandinka, ŋa wo landi. Ŋa Kuraanoo doo ɲika, Wolof, ŋa wo landi. Ŋa Kuraanoo doo ɲika, Manjaakoo, ŋa wo landi. Ŋa Kuraanoo doo ɲika. Kaŋ wo kaŋ niŋ a be keriŋ, i ye Kuraanoo safee a bee. Ate duŋ ye wo bee ke jaŋ bidaŋo ti. Ali ye a bee ke jaŋ ko Kuraani nte wo ti. Ali sii, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ, ali ye wo juubee. Fo a be ali wati. Ali te baara la, ali te development kuu to, feŋ ali te a kuu to. Fo ali ye a miira mansakundaa ɲaa te jeeroo la. N ka le tubaabu duu jaŋ je le. Euro kiliŋ doroŋ, hani a jarita i le ye niyo le bo, i ka wo niyo bo le danko i buloo la wo euro kiliŋo. Mansakundaa bee be taama kaŋ teŋ. Ahmadiyaŋolu le nafaa warata ali ti. N kalita Mansa Tallaa la. Umaru Jite ko i bi taa dankaroo la. A ko, ko niŋ i ko i be Ahmadiyaŋo selendi itelu kaŋ, ite be dankaroo le ke la. N ko a ye sabari. Moo meŋ na duwaa buka jaabi, wo si moo danka jaabi baŋ? Fuwaareyaa meŋ be ali feeɲoo la, ali wo duwaa foloo, fuwaareyaa ye bo ali kaŋ. Moo meŋ maŋ a faŋ duwaa noo a faŋ ye, fuwaareyaa ye bo a kaŋ, wo ka taa moo doo le danka. Ali la danka te moo muta la. Fuusi a te moo muta la. Hani ali ye ali la dindiŋ, Kuraana haafijoo siyaata ali kono. Ali be juruma, ali kana Kuraanoo faŋo juubee de. Biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi, tus a te ke la moo la. Bunjee ka meŋ fo loŋ, ate la Kuraanoo te moo muta la. Meŋ daa kono be faariŋ haraamoo la. Meŋ daa kono be faariŋ alifaa nenoo la. Meŋ daa kono be faariŋ kooma kumaroo la. Meŋ daa kono be faariŋ kajafiroo la. Wo si Kuraanoo karaŋ ko a kana moo le danka. A bo i faŋ kaŋ foloo. Niŋ a je moolu ka sila ka a la ko, niŋ a ye danka a be muta la le. N ka a la duwaa jaaboo le. Ate la duwaa buka jaabi ali faŋ. Banku, moo fuwaaree te keriŋ niŋ a maŋ ke ate. Ate le fuwaareyaata duniyaa bee. Ali be banku wo banku kaŋ. I maŋ duwaa noo i faŋ ye feŋ soto. I si taa duwaa noo moo ye ko wo la haajoo tiɲaa. Tus. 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 Ali te moo danka noo la de. Ali Kuraanoo karaŋ, ali ye a jiibee. Ali si fani ke Kuraanoo karaŋ, ali fo ali tiyoo ye koyi. Danka te moo muta. Danka te moo muta la. Ahmadiyaŋo be radio buŋo loo la jaŋ, Gambia bankoo kaŋ, i be a loo la jee. I be tele buŋo loo la Gambia bankoo kaŋ. Ɲanto, ali ye ɲanta wo ɲanto soto GRTS, Gambia la radio buŋ faŋo to, ka taa i la kawandoo ke jee, i ye wo ɲantoo le soto ka taa jee. N ko ite le nafaa warata ali ti. Nafaa jumaa le be a la, niŋ a maŋ ke tamare talaa ti. Aniŋ saajiri layandiyo, ali ye wo talaa ɲoo teema, wo keebaalu mennu ye a loŋ ko tii koyoolu le mu i ti, fuwaariyaa fanaŋ ye wolu fanaŋ dundi sunniyaa ɲaa to, ali ye a dii wolu la, ali ye janjaŋ ɲoo teema. Ali ka, muŋ ne be a la? Muŋ ne be a la? Feŋ ali buka contribute bankoo la development. Feŋ. Fo moolu ɲaa te wo la. Mansakundaa ɲaa be wo la le, mansa kunoo siŋo niŋ a dambaŋo meŋ ye a wati mansakundaa, i te ali danku la. I te ali danku la de. Hamadi, i ye a loŋ niŋ ali ye miŋ maa doroŋ, wo le ka baraka. Ali ɲanta wo koroosi la. Biriŋ ali ye gammoo feje feje. Sanji 20, saayiŋ ne gammoo siyaata nuŋ to ti. Saayiŋ hani WhatsApp groupe doroŋ i ka a loo, moolu ka a loo, moo dandaŋolu ka a loo de i gammoo ka. Ali ɲanta ali faŋ koroosi la le. Anduŋ ali ye gammoo feje feje jaŋ ne. Bari WhatsApp groupe faŋo doroŋ gammoo ka ke. I ka saatewo je, gammoo meŋ ka ke, i ye a siyaa naani ti. Koridaa kaari la gammoo, saayiŋ koridaa le faŋo ka kafuɲoomaa ye gammoo ke. Ali yo, saayiŋ ne gammoo ka lafaa. Ali ye Alahuma saloo feje feje, Alahuma saloo be lafaa kaŋ. Ali ye munkulaa feje feje, munkulaa be lafaa kaŋ. Feŋ wo feŋ naata, ali daa maŋ baraka. Ali daa maŋ baraka. Niŋ ali ye ali daamaa feŋ na doroŋ, wo ka lafaa le. Moolu ka i daamaa feŋo la le, wo ye talaa, bari niŋ ate ye ali daamaa meŋ na, wo le ka baraka le. Ali be Hamadiyaŋo barakandi kaŋ. N ko wo tumoo Gambia moolu baluuta jee le, i nene maŋ Hamadiyaŋo faŋo je. I maŋ a je saayiŋ i be janjaŋ dulaa bee to. Kumoo fulanjaŋo, haa, Basiru, i ye a loŋ Hamadiyaŋolu, i buka sali moolu kooma. Niŋ i ye a je ko musilimoolu le mu, i buka sali moolu kooma. Ite duŋ ka sali i kooma le baŋ? Haa. Ite duŋ ka sali i kooma. I buka sali i kooma, i buka sali i kooma. Saayiŋ ite la, wolu la salibaliyaa moolu kooma, i la haaji le be wo to. I la haaji le be jee. Hamadiyaŋolu buka sali moo kooma, ite duŋ ka sali itelu fanaŋ kooma. I ko i mu kaafiroolu ti, i ko i mu kaafiroolu ti. Ali jalo ka sali ɲoo kooma muŋ ne la? Pour muŋ? I be sali la i kooma muŋ ne la, walla i be sali la i kooma muŋ ne la? Fulanjaŋo, feŋke ko, a tondi, Najidi kemoo ko, problème mu meŋ ti, Ahmadiyya Muslim Jama, ko le musilimu bondi jee. Babillahi wallahi tallahi, duniyaa be diyaariŋ ne. Moo doolu diinoo jiita wolu le la suwo kono. Walla Araabu kaŋo jiita wolu le la suwo kono. Diinoo maŋ ke i taa ti. A maŋ ke n taa ti. A maŋ jii ali la koridaa kono. A maŋ jii n na koridaa kono. Araabu kaŋo te i taa ti. Araabu kaŋo te n taa ti. A maŋ jii ali la koridaa kono. A maŋ jii, ite ye a fo nte ye ko, nte maŋ musilimu bondi n too to. Ŋa a fo doroŋ Ahmadiya. Ite fanaŋ duŋ te sunniya bondi la jee. Niŋ Ahmadiya te Kuraanoo kono, sunniya duŋ fanaŋ te jee. I ye i fantoo laa sunniya la, a ye a fantoo laa Muslim Jama la. Ite ko wo ye musilimu bondi ite taa. I fanaŋ ye sunniya bondi i taa. I ye a loŋ moolu ka ɲoo feeyaa le. I ko kunu kantalaa buka a je. I maŋ a je, i be Ahmadiyaŋo le ye a je. Fo saayiŋ atelu ka ali faŋ kumandi misilimoo faŋo la. Ahmadiyaŋo ye a kata baawo wolu ka a fo le Muslimu Jama. Atelu ka a fo le doroŋ sunniya. Musilimu faŋo ali buka a fo ali too la. Ali daa. I ko Ahmadiyaŋo, ite le Ahmadiyaŋo musilimu too loo. Ite taa musilime too. I ko kana laa wo la, i kana i too laa Ahmadiyaŋo. I be a ke la le bii, i ye a ke saama. Moo taa te Araabu kaŋo ti, moo taa te Ala ti, moo taa te diina ti. Feŋ wo feŋ diyaata, niŋ a diyaata i ye a fo Ahmadiya Muslimu Sunniya Jama. I ye sunniya faŋo lafaa jee, ali ye i too laa too meŋ na, i ye wo faŋo lafaa jee. Ali te kuu noo la jee. Baa ali taa te diina ti. Ali sabari. N kalita Mansa Tallaa la. N be meŋ fo la mansakundaa ye. I ye Najidi kemoo je, moolu si hakkiloo tu a to baake. A nene buka kayiroo kawandi. Najidi kemoo. 1990 saŋo kono, Najidi kemoo le loota ko Ahmadiyaŋolu bee, pour i ye ɲapi kaŋ, i ye i bee samba. MacArthur Square, ŋa meŋ na jee loŋ, fo jana loŋ ba, i ka taa beŋo la daameŋ, n ko nte maŋ ɲiŋ dulaa too loŋ. Ka i bee faa. Faaroo faŋo ye a faa daa kono. Moo bee tuloo be a la. N ko a be diyaa la jaatoo le la kuccaa ti. Ite niŋ i la mbuusoo saayiŋ saayiŋ ŋa i jiyaa Gambia jaŋ. Ite niŋ moolu la moo tara jaŋ. Diinoo meŋ diyaata i ye, i ye wo taa. I ko ntelu la banku mansa faŋo ye wuli n na banku diŋolu kaŋ. Ite bota naŋ i siŋo la wandiyaa, i naata jaŋ. N na banku diŋolu ka wo faa, ka wolu kanape. Baawo ite le soota diinoo meŋ na, wolu maŋ soŋ wo le. I ye a loŋ Gambia diyaa baata, billahi wallahi tallahi. Gambia diyaata le de. I ka moo jiyaa saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. A ye i bayi i la koridaa kono. I ka wo je Gambia le. Niŋ wo nte moo meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ ɲina a naaɲaa la. Wo ka a fo ite ko i la banku diŋo, baa a maŋ soŋ ɲiŋ diina kara, nte sonta meŋ na. Ali ɲanta ite le bee faa la. Wo luŋo maŋ te la maayi. Saayiŋ i dindiŋolu kumandi le ko i taa garaatee karaŋ. Ali taa garaatee karaŋ. Garaatee foroŋ fo kidi kesoo, kidi kesoo, kidi kesoo garaatee. Ali taa garaatee karaŋ. A ko señor, ali a tara ali ɲapi hamadiyaŋo kaŋ. Ali a tara ali hamadiyaŋo te kuma fo la de. Kidi kesoo, ali si ali la garaatee tara, ali si ali siŋ fayi kidi kesoo ye. Kala te ali la. Kala te ali la, kalantaŋyaa doroŋ. Kala te ali la. N kalita Mansa Tallaa la. Niŋ diinoo danta ɲiŋ na, nte faŋo be ke la hamadiyaŋo le ti. Ate la ɲiŋ diinoo, niŋ diinoo danta ɲiŋ ne la, nte fanaŋ be ke la hamadiyaŋo le ti. Ali ye sabari. Boloo te ali bulu. Ali ye ɲantoo meŋ soto Gambia bankoo kaŋ, hamadiyaŋolu ye wo le ɲantoo soto jee. Daanirilaa la duwaa te jaabi la. Sadaa domolaa la duwaa te jaabi la. Niŋ i ye a je Araaboolu ka i baŋ sadaa to, i ka i la hoteloolu aniŋ i la loojoolu, jeenoo ka ke daameŋ, drogo ka waafi daa. Tubaabuduu jaŋ, moolu ka fly le ka taa ɲiŋ Araabu bankoolu kaŋ. I la five star hoteloolu be i bulu, i ye ɲoo jeene jee, wo kodoo i ye wo kafu ɲoo ma, i ye sadaa bondi jee, i ye a dii atelu la. Ali be wo domoo kaŋ, ali ko ali ye moolu dankaa ye muta. Ali moolu dankaa le ye a jiibee. Toosaa te ke la moo la. Haraamoo be faariŋ i daa kono. Jeene kodoo be faariŋ i daa kono. Dolo kodoo be faariŋ i daa kono. Drogo kodoo be faariŋ i daa kono. Ite be a fo la wolu ye n so doroŋ, i be a jika la, i be a dii la ite la. Ite si sii i ye moo danka jaŋ, a ye muta. Dubai jaŋ meŋ ka ke jee fo m maŋ a loŋ. M maŋ a loŋ. Tubaabuduu jaŋ niŋ meŋ pareeta feeyaa la, i ka tiketoo kuntu i ye taa Dubai. A bee be faariŋ five star hoteloo la, misilime bankoo kaŋ. I ka wo kodoo kafu ɲaa, i ka ali tuusi a la jana, i ka ali tuusi a la naŋ jana, ali ka wo kodoo domo, ali ko, ali ka ne, ali moolu danka. Janniŋ ali be moolu faŋolu danka, ali hamadiyaŋolu faŋolu le danka doroŋ ŋa a je. Baawo sanji 15 ali niŋ i be ɲoo la. Ali wolu le danka doroŋ ŋa a je kuu ye ke i la. Sadaa domolaa la duwaa te jaabi la, a la dankari te doŋ muta la. Haraamu domolaa la duwaa, bundiye ye wo le fo jaŋ. Kenneŋo meŋ ko, Kuraana karannaalu le, atelu la Kuraanoo te nte muta la. A ko a ye m maŋ a fo i ye Kuraanoo te nte muta la de. Bari atelu la Kuraanoo le te nte muta la. Baawo niŋ nte ŋa haraamoo kafu ɲoo ma doroŋ, n ka a dii atelu le la ali ye a domo. Feŋ maŋ ali la ɲiŋ kono futoolu warandi teŋ, a bee haraamoo, n ka meŋ kafu ɲoo ma n ka wo le dii ali la. Atelu ye sii ali ka nte danka. Toosaa te ke la n na. Bundiye ye wo le fo, musilime naafikoo. I buka kuu noo kaafiroo la. Ali te kuu noo la hamadiyaŋolu la. Fo ali ye ke misilime kendoolu ti doroŋ, ali te kuu noo la, toosaa ali te a noo la. Misilime naafikoolu lomu ali ti. Faasikoolu lomu ali ti, bunaafayoolu lomu ali ti. Ali te kuu noo la hamadiyaŋolu la. I ye moo meŋ niŋ kono futoo je wara, sooroo le ye a kono futoo warandi. Hii. Walla sadaa daanoo, ka leetaroo safee doroŋ, ka kodoo ɲini wandi diŋo too la. I ye a dii i la, i kono futoo ye finti. Ite si moo danka a ye muta. Ite si moo danka a ye muta. Duwaa foloo, i ka sadaa daanoo meŋ ke i ye bo wo to. Nabillahi Dawuda ye wo le ke. Nabillahi Dawuda, biriŋ a ka baluu moolu halaaloo le la, a buka baara ke. A ka baluu moolu halaaloo le la. Biriŋ a ye a loŋ luŋ meŋ na ko n ka baluu halaaloo le la, wo maŋ bela, a ye duwaata le. A ko Ala ye mecci kende dii n na baŋ, ɲiŋ kamma ŋa bo baluu la moolu halaaloo la. A la duwaa jaabita, a ye meccoo soto. Iyoo, ali fanaŋ ye wo duwaa ɲoŋ ke, ŋa wo je foloo. Ali ye bo daaniroo la. Ŋa wo je. Woto, m maŋ naa mee kamma, suwo kuuta. Kala te i la. Aduŋ diina kalantaŋyaa nene maŋ a je, billahi wa sunniyaa. Kala, Ala mu diya sunniyaa faŋo kafu ɲoo ma. Booraa loŋ, i buka i moyi feŋ fo la. Booraa loŋ, kurutoo loŋ, a daaŋo bee mu ɲiŋ ne ti. Allahumma saloo, fonko, kuu useless riŋ doroŋ. Moo useless riŋ ka tara kuu useless. Moolu, duniyaa moolu la fahamoo tambita pareɲaa. Pareɲaa yoo te ye wo le ke diinoo ti. Ka i booraa bula. Niŋ a diyaata i ye booraa bee kosi jee. Niŋ a diyaata i ye a tu jee, booraa la be moo niŋ Ala teema. Ite ye naa loo Johnson kiliŋ to kar, a maŋ jari karaŋ jamaa la doroŋ, kiilaa maŋ a je. Kiilaa, i maŋ a je. Sanji 30, kiilaa maŋ a ke, n ka wo doroŋ ne moyi. Feŋ a buka moyi, kiilaa maŋ ɲiŋ. Fo ali ka feŋ ne moyi, ali ka kuma kuta le moyi. Niŋ ke buusita a ye meŋ fo, niŋ i ye a dii Umar la, a be wo kiliŋo le fo la. Niŋ i ye a dii Najidi kemoo la, a be wo kiliŋo le fo la. Ŋa a miira i ka wo doroŋ ne moyi, kiilaa maŋ a ke. Ŋa a miira i ka wo doroŋ ne moyi. De buka, labaŋ buka i kaŋolu suutee. I bee ka ɲoo kaŋo le fanaŋ copy. Kaŋ kiliŋ ne bee be i bulu. Niŋ noo diyaamuta a ye voice meŋ use, ɲiŋ noo fanaŋ ka wo voice kiliŋo le use. Nte ko, nte ka confuse, m buka labaŋ moolu toolu loŋ na. Jumaa le mu ɲiŋ noo, a bee kaŋ kiliŋ. A bee ka naŋ kuma kiliŋ doroŋ ne. I be ɲiŋ neniroo meŋ bee la. Fode Suleymani be a fo la. Kuluŋ ne mu ye kandayaa le di, a buru mu ye sutara di, a bori feŋ ye Kuraane baa di, a be tilindiŋ sunna sila la. Wo be wo fo la luŋ meŋ na ali baaɲoolu maŋ ali wuluu. Fode Suleymani na kafaa jiibee ka a fo meŋ ye Jima Faa Somono. A be wo safee la waatoo meŋ na ali baaɲoolu maŋ ali wuluu. A la kuluŋo to la a ko kuluŋo le be a bulu kandayaa le mu a ti. A buru mu ye sutara ti, a bori feŋo mu Kuraane baa le ti, a be tilindiŋ sunnoo siloo la. Sunnoo meeta jaŋ. Atelu ye wuluu saayiŋ, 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 saayiŋ. Booraa tiifiŋolu, aniŋ booraa basaŋolu. Atelu ko atelu le ye sunnoo loŋ. Ɲiŋ doo be wo safee la ali kitaaboo kono, atelu baaɲoolu maŋ ali wuluu. Ali ye a miira saayiŋ ne sunnoo. Fode Suleymani ye a safee Jima Faa Somono. A ye a suukoo laa jee. Kuluŋ ne mu ye kandayaa le di, a buru mu ye sutara di, a bori feŋo ye Kuraane baa di, a be tilindiŋ sunna sila la. Wo be wo safee la ali baaɲoolu maŋ ali wuluu jaŋ. Atelu ye naa ali alifaa kendoo bee neni jaŋ. Ali ye a miira fo moolu ɲaata ali la. Ali hammadiyaŋo le naa duŋ ɲoo la, ŋa a laa atelu kaŋ ko n ka hammadiyaŋo le kelendi. M be laa la hammadiyaŋo le kaŋ m be ali kelendi. Mooroo bee ye Daabo je de. I la kuma te baraka la. Mansakundaa duŋ te i danku la. Baawo i nafaa te i la. A bee ka jaamindiwuloo ɲoo ye jaŋ to, ka kodoo ɲiniŋ jee. Baawo niŋ i maŋ alimaamoo domandiŋ meŋ, sadaalu niŋ hadiyoolu mennu bi taa la, ali be wolu muta la. Ali sabari, ali be naafulu ɲiniŋ la, Ala la diina kuu to, Ala te ali danku la. Ala te ali danku la. Ala ye a loŋ ne ali te a la kunkoo to. Ala ye a loŋ ne mennu be a la kunkoo to. Ala te ali danku la. Ali niŋ moo wo moo niŋ dunta, ali buka gaɲee. Ali buka gaɲee, ali buka moo noo. Moo wo moo niŋ, hani donko kenseŋo. Facebook niŋ a niŋ ali dunta ɲoo la daa, a ka ali juruma. Niŋ i ye daliiloo baa i bulu doroŋ neniroo i ka taa wo le la. A jiibee Facebook, commentsolu to taa daa wo daa, niŋ i ye neniroo je doroŋ itelu le mu. I ye neniroo je daa wo daa. Critical question niŋ i ye a ɲininkaa i be i neni la. Niŋ kiilaa ye a ke teŋ ne, tanna te beŋ na. I ye ɲininkaa critical question la doroŋ, niŋ i maŋ a neniroo loŋ i be i neni la. Walla i ye a fo i ye go back to school. Itelu de, moo maŋ niŋ wo ɲanta go back la school. N ko, moolu be naafulu ɲiniŋo la, moolu te school kuu to silaŋ. Ŋa ɲiŋ schoololu bee kuŋ je le silaŋ. Itelu moo maŋ niŋ i diyaamuta doroŋ, go back to school. Walla i ye a fo you cannot even speak good English. I ko, i ka i je itelu le la. I buka Arabu faŋ kaŋ faŋ ko, go back to school. N ko i ye sabari. Kodi ɲiniŋo le ye moolu naati jaŋ, ntelu maŋ naa school kuu la jaŋ. Ali sabari, ali te gaɲee la. Ka wo fo Najidi keemoo ye, Keebu Caamu loŋ baŋ, Umaru Jiite loŋ baŋ, ali la danka te moo muta la, ali niŋ ali te gaɲee la. Hammadiyaŋolu lafita meŋ na Gambia, i be wo le ke la jee. Moolu ye ali bee naatoo je jaŋ ne. Ali niŋ buusoo le naata. Ali la feŋo niŋ ali ye kafu ɲoo ma doroŋ, ali ye ke buusoo kono. Ali niŋ baakoo faŋo maŋ naa. Ali naataŋ sinnoo faŋo maŋ jaa. Ite ye naa Gambia bankoo kaŋ. I ko Gambia bankoo diŋo, wo maŋ right soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Baawo ite nuŋ maŋ ke diina kee. Ite le mu jomaa ti? Moolu duŋ ye a loŋ ne saayiŋ saayiŋ ne ite naata Gambia jaŋ. Karaŋo la ke sii dulaa to, niŋ i karanta i ka sayi le, ali karanta le, ali balanta, ali siita Gambia jaŋ. Gambia la diyaa kamma la. Ali te Gambia diŋolu bali noo la feŋ wo feŋ na, meŋ ye a loŋ ko i la ɲantooroo maŋ, a te ke la. Fo ɲaamaa ali naatoo je. Ali bee la saatoo ŋa a bee loŋ jaŋ. Ali bota daameŋ. Atelu si Hammadiyaŋo la ɲiŋ ɲaatonkoo meŋ bi jaŋ, m maŋ a loŋ fo Tarawale loŋ. Atelu si wo bali noo Mandinka diŋ Lansaroo, Gambia diŋ Lansaroo, a faa worowuloo bee wuluuta Gambia. Atelu si wo bali ali ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ. Wo le duŋ nafaa warata ate ti. Fo nafaa le be a la. Nafaa le be a la. Ali a tirayi. Ali a tirayi. Ali taa garaatee karaŋ, ali niŋ soojaaroo le taa bo ɲoo to. Ali a tirayi. Ali taa ɲabi ali ye wo juubee. Ali taa ɲa. Tout ça ali te i bali noo la. Ali be ali la jaameŋo loo la, i be i la jaameŋo loo la. I bi taa radio buŋo to, i bi taa radio buŋo to. I bi taa télévision to, i bi taa télévision to. Niŋ i laata i faŋ na, ali ɲoo kamandi doroŋ silaŋ. Walla i debate kumandi i niŋ ite. I na muŋ na doo wuuri wuuriŋo la jaŋ. Hammadiyaŋolu kaafiroolu, Hammadiyaŋ, i ye keebaalu mennu kajafi kunuŋ, i ka ɲiŋ wolu la kitaaboo. Wo le faŋo ye nte jaaxali. Umar ye keebaa bee neni jaŋ, a ye majilisijoo bee neni jaŋ. Moolu ko feŋ wo feŋ mu woliyoo ti, Umar ye a bee neni. Wo keebaalu la kitaaboo, i ka wolu le taa koteŋ. I ka i dende wolu le kuma fo i ka a fo rahimahullah. Ali sabari. Ali sabari. Woto ka ali tentu. Ka ali jayi, fanti woliyoolu le mu i ti. Ka i faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti, sitoo koto, m baa sitoo koto Daabo ye wo le fo. Ala maŋ neema niŋ kafari ke la a ye. Fanti woli hani a ye kampaŋ baa fali. Tous. A sumanduwa be ali la. A ko Fanti Wali hani ate taamata baa le kaŋ. Tous. Bamboo doroŋ. Fo i buka bamboo je baa kono? Fanti Wali hani a bora a bula, a faŋ ke ko ate ka taama baa le kaŋ, bamboo loŋ. Fanti Wali hani ate taamata baa le kaŋ, ali ka silaŋ, ali si a sumaŋ bamboolu la. Fanti Wali hani a ye kaŋ bambaa faliŋ, ali ka silaŋ, ali si a sumaŋ duwabaalu la. Fanti Wali hani ate yaarata santo le, ali ka silaŋ, ali si a sumaŋ sontiŋolu la. Fantiŋ duwoo bee maŋ ke duwaa ti naasi ti, fantiŋ jatoo bee maŋ muluŋ jata kende la. Naa musoo sabaroo ke, ye keemaa batu, keemaa la yaamari kuu kana i labanta la. Niŋ i keta musu ti meŋ ye kewo seewondi jaŋ, arajanna musoolu bee si hame ite la baara la. Niŋ i keta musu ti meŋ ye kewo kamajandi jaŋ, i si nankaloo keremundi dimbaa kembu la. Baa Foodee Baa, jumaluŋ ka wandoo i soo yita, niŋ i wulita daameŋ faŋo be Maariyo sooki la. Niŋ i ye a je seeloo i si a muluŋ ko siinoo baloo, tasabayi jaŋo taa baa kaŋolu kuruntu la. Niŋ musudindiŋolu naata daalu niŋ daalu la, i si a hayina naŋ seetaane baa te suusundi la. Ali ka tuluŋ naafulu la, naafulu maŋ bete, naafulu ka baadimmaalu waaliya keeta la. Ali ka tuluŋ naafulu la, naafulu maŋ bete, naafulu ka baadimmaalu waaliya keeta la. Ite naafiki, m maŋ laa i la ɲiŋ dabaroo le la, i ye a fo n ye le kabiriŋ nte niŋ i maŋ kuu kafu. Ite naafiki, niŋ i maŋ ɲina i junuboo la nuŋ, tannu ite junubentaŋo la junuboo saata la. Kunu i ye meŋ ke, bii i ye doo jaaboo ke la, i ye i faŋ ɲinandi i taa la fo i be a puruca la. Duniyaa to jaŋ, kajafiri ye meŋ daaturu wule, alikiyaama luŋ dimbaa le be daafindi la. Duniyaa to jaŋ, kajafiri ye meŋ daaturu wule, alikiyaama luŋ dimbaa le be daafindi la. Wahabiyaalu bee, kajafiroo le ye ali bee daaturoo wulendi, alikiyaama dimbaa le be ali daa buruburu la. Sidokoto Daaboo la ɲiŋ suukoo ma. Duniyaa to jaŋ, kajafiri ye meŋ daaturu wule, alikiyaama luŋ dimbaa le be i daafindi la, dimbaa le be ali daa buruburu. Ali naa ali daa te duŋ na arijanna. Wahabiyaa bee kajafirilaa, a bee moo kajafirilaa. I ye n kooli le, moo doo le ye n kooli. A ko n ye ko moori kaari ko teŋ, a ye wulu, moo maŋ a kooli tus. A siita a la buŋo kono, a ye a calculer doroŋ, a tara kutu be mimbaroo kaŋ, a ko moo le ye a kooli, wuli ye a fo. Moo doo le ye n kooli naŋ, baadimmaa doo ye n kooli naŋ Sénégal de, a ko moori kaari tus, moo maŋ a kooli, wuli ye a, a faŋo le ye a modifier doroŋ, a ko moo le ye a kooli. Wallaahi, niŋ moo be ɲaati duŋ na, n baadimmaa, wo baadiŋo too buka a fo. N baadimmaa doo le ye n ɲininkaa ɲiŋ kuu kaari la, wuli ye a, moo maŋ a ɲininkaa. Fo m maŋ a loŋ. Ali Hamadiyaŋolu maa ali ye wo juubee. Moolu be lafaa la kaŋ, m be ali keleŋ na. Nafaa te ali la. Hamadiyaŋolu le nafaa warata ali ti. 1400 years. Saŋ wo saŋ ali be n na mansakundaa daani na mootoo. Saŋ wo saŋ juloo be ali. Hamadiyaŋolu buka mansakundaa daani kodoo la jaŋ. Ali a fo n ye. Hamadiyaŋ jumaa le wulita taata mansakundaa nooma ka i daani kodoo la? Baawo i ye i faŋ noo le, i laata i faŋ na, i keta dookuulaa ti. I laata dookuwo la. I laata development o la. Feŋ ŋa te ali bulu. Saŋ wo saŋ. Ɲiŋ faŋo mu maloo le ti, bankoo la Supreme Islamic Council jiibee ka meŋ ke. Gambia la Supreme Islamic Council. Niŋ i ye a moyi Supreme Islamic Council, karoo le loota. Niŋ i ye a moyi Supreme Islamic Council, sunkaroo siita. Niŋ i ye a moyi Supreme Islamic Council, bannaa siita. Niŋ a bota ɲiŋ ne i buka i moyi kote. Saŋ wo saŋ i be bankoo la naafulu ko, motoo ɲika la, kodoo taa i be a dii la. Hamadiyaŋolu la naamoo. Fo wo le maŋ tara keeriŋ. Hamadiyaŋolu ka naamoo meŋ joo, i kodoo ti ka i ka a dii a la. Aniŋ i fanaŋ ye right soto le mansakundaa ye kodoo ɲika a dii. Niŋ kirisitaanoolu maŋ problemoo soto, haa, i ɲanta hamba muslim jamaatoo le bo la. Ite taa mu muslim ti. Niŋ i ɲanta wo bondi la jee. Ite taa mu Arabu kaŋ. Niŋ Hamadiyaŋ muslim jamaa te Kuraanoo kono, Ahlu Sunna te Kuraanoo kono. A diyaata i ye i too laa Ahlu Sunna. A diyaata i ye i faŋ too laa Ahlu Salafi la. A diyaata ɲiŋ doo a faŋ too laa Hamadiyaŋ muslim jamaa la. Ite ko i ye muslim bondi. Ite le mu jumaa ti? Ite taa mu Ala ti walla fo? Fo diinoo jiita ate le yaa? Walla muslim too jiita ate le yaa? I sabari. Najiri ke moo le wo fo, i te a bondi la jee de. I te a bondi la jee de. Mandinka diŋolu le mu Hamadiyaŋolu ti, i ye right soto Gambia bankoo kaŋ. Mennu ye a loŋ ko i faaɲolu wuluuta ɲiŋ Gambia bankoo la, i faaɲolu ye dookuwo ke jaŋ. Jaameŋo diyaata i Dawuda, i be a loo la wo to, radio station diyaata i Dawuda. Niŋ moo moo ali niŋ soojaaroo ye a bo ɲoo. Anduŋ mansakundaa ɲanta diyaamu la ali ye, ali ka nenoo meŋ ke la is enough. I meeta deeriŋ ne de. Kiliŋ fula to ali ye ɲoo kafu ɲoo ma, ali ye taa Buba Son. Ali ye taa Ahmadiya, mansakundaa ɲanta a daŋ na le. I ye a loŋ mansakundaa faŋo le maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. I ye a loŋ wahabiya niŋ a be i la bankoo kaŋ, niŋ i careless ta a la, a be i la bankoo jani la. Billahi wallahi tallahi. Moo dangerous riŋ baa wolu le mu ɲiŋ ti. Biriŋ Kiilaa la jamaanoo be keriŋ. Ɲiŋ tiifiŋolu, ɲiŋ tiifiŋolu, wolu le ye Usmaani faa. Ɲiŋ tiifiŋolu, wolu le ye Aliyu faa. Ɲiŋ tiifiŋolu, wolu le ye Husenu faa. Ɲiŋ tiifiŋolu, wolu le ye Hasanu faa. Ɲiŋ tiifiŋolu, wolu le ye Fatimata faa. Biriŋ Kiilaa la waatoo i be keriŋ. They are very dangerous. Misilime te i ti. Billahi wallahi tallahi. Misilime te i ti de. Mansakundaa niŋ a careless ta ali la kuwo la, a kuŋ ka jaa. Anduŋ a labaŋo be ke la ali niŋ i teema jaŋ. Ali be a fo la n ɲe jaŋ. Groupe dindiŋ mereŋolu ka ɲoo kafu ɲoo ma i ko moo te diyaamu la niŋ a maŋ ke itelu ti. Moo maŋ tooɲaa loŋ niŋ a maŋ ke itelu ti. Ala maŋ lafi moo la niŋ a maŋ ke itelu ti. Moo te maŋ hakkoo soto bankoo kaŋ niŋ i maŋ ke itelu ti. Wo si ke noo tooɲaa ti. Wo si ke noo tooɲaa ti. Tiifiŋo doroŋ, niŋ i ye tii koyoo meŋ je jee, wo jaakalita. Abu Muku Bili ko, Leminati kuwo le doolu sii jee. Baawo Leminatoo ka soto jee. Leminatoo be doo fanaŋ. Leminatoo fanaŋ diyaata doolu ye jawu. Wallahi, Leminatoo. Abu Muku Bili ye wo le fo de, nte maŋ a fo de, ate ko Leminatoo le doolu sii jee. Ali sabari. Boloo te ali bulu. Woto, waatoo banta. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la taroo fee jaŋ sewoota baake baake. Ka a fo ali ye ko, Mario la hiinoo aniŋ a la bambaŋo be ali ye. Bituŋ m be ɲoo fee fo kende luŋ naatoo. Kende luŋ naa la m be feretee dii la, niŋ a tara mu telephone number ti. Wo be ke la kumandiroo ti. Kuma be meŋ daa kono, i fanaŋ si maabee jee. Ɲiŋ kamma ka ɲoo teetee loŋ, ka ɲoo kacandi loŋ, a maŋ ke ɲoo korindoo ti. Gambia, diina wo diina si loo noo jee le. Niŋ a diyaata i ye ke jalaŋ batulaa ti, i ye i la jalaŋo lese, i ye a londi i la kondaa kono. Moo maŋ right soto jee. Niŋ a diyaata i ye ke Hammadiyaŋo ti, niŋ a diyaata i ye ke Siyaa ti, niŋ a diyaata i ye ke Kiristiyaanoo ti, feŋ wo feŋ, diina wo diina diyaata i ye, i be wo le ke la jee. Niŋ meŋ maŋ lafi wo la, i ye sawuŋ Saudiya. Ali kana tubaabu duu jaŋ ɲaameŋ. Niŋ meŋ maŋ lafi i niŋ Hammadiyaŋo ye sii Gambia, i paakiyee taa sii Saudiya. Moolu ye daha. Baawo ite lafita baluu la dulaa to, diina kiliŋ be daameŋ, misilimoolu be daameŋ. Taa Saudiya. Taa Saudiya. Niŋ meŋ maŋ lafi Hammadiyaŋ siiɲooyaa la Gambia, sawuŋ Saudiya. Haa, i ye moolu balalaka, i ye moolu dahandi. Haa. Ala baraka baake. Fo kende luŋ naatoo.